Yai, ya. Campur tempe dak, Yai? Ado ampas tempe. Sore gek dio makan ampas tempe. Oh. Pagi ni tahu, sore gek tempe. Dak ado makan cabe, Yai? Dak ado. Dak ado, eh? Yo. Cuma untuk camban ado. Selamat datang di channel Raja Wisata. Motto kito adalah wisata rekreasi, wisata religi dan wisata kuliner dan vlog harian menarik lainnya. Sobat-sobat se-Palembang anget khususnyo dan jugo luar Palembang umumnyo, mohon dukungannyo dengan caro menekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinyo agar idak ketinggalan informasi terbaru dari kami. Oke guys, langsung saja kita simak videonyo dan selamat menyaksikan. Halo, sahabat Raja Wisata. Saat ini kami OTW. Sedang OTW dengan niat untuk membayarkan uang muka. Uang muka pembelian dua ekor sapi. Jadi kita OTW, ke tempat siapa ini? Tempat siapa ini? Yai Najib, Yai Najib. Yang ini galak di Pal TV tu, eh? Ya, yang Studio 42, ya, caro ngetop lah, Yai Najib. Iya, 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 iya. Rupanya toke sapi juga, eh? Toke sapi, juragan, juragan sapi. Dak tinggalnyo lagi, kito diembeknyo galo, MC lah dio, ngingun sapi lah dio. Lah, iya, iya. Jadi galo, bank lah dio pulo. Nah, caknyo perlu banyak belajar ini, gitu. Jadi Oh my God! Wow! Jadi kito sowan dulu ke rumah dio. Iya, iya. Sekalian belajar ilmu bisnis. Ilmu bisnis. Ilmu bisnis. Karena ini sapi kita ni kurban, jadi ibadah, jadi kita serahkan. Sudah itu selanjutnya kita transfer. Iya, iya, iya. Mungkin itu dulu, guys, informasi awalnya. Oke, oke. Nanti kita sambung lagi. Sampai. Sementara ini sudah kendaraan menuju di depan Masjid Hidayatus Sholihin. Personil yang ada ini. Ya, ini humas ini. Ya. Humas ini. Satu. Iya. Kalau humas ni kalau pagi pacak melok dio ni. Tapi kalau malam dinas malam dio ni. Iya, begawe malam kawan kito ni. Iya, wong malam tiduk dio begawe. Nah, ini Ustaz Didi ni. Kalau sekira-kira katik yang bakal nak ngulit ini, kayak Ustaz Didi ni lah. Iya. Tapi ado. Wakil humas. Oke guys, sampai ketemu lagi di tempat Yai Najib, guys. Alhamdulillah, kita sudah sampai di kediaman Bapak Yai Najib. Sementara ini kita sedang menuju menemui Yai Najib. Mungkin Bapak masih tidur, Yai Najib ini. Apa macam mana? Hah? Dia nunjuk makan kambing. Yai Najib? Iyo, di situ nunjuk makan kambing. Ada di situ. Ayo. Buya, Buya. Ayolah, Buya. Baik, guys. Kali ini segenap pengurus Mushola Misbah tengah mengunjungi rumah Yai Najib, bermaksud akan menyerahkan uang DP untuk kurban kita sebanyak dua ekor sapi yang positif. Positif jadi. Jadi rencana bayar DP kepada Yai Najib, dan kita diajak oleh Yai Najib untuk nyingok langsung ke lokasi kandang kambing. Kandang kambing yang ada di Jakabaring, di perumahan Amir Mulia. Nah, itu dari kejauhan kelihatan Yai Najib lagi nunjuk makan kambing. Jadi kita diajaknya ke sini untuk menyaksikan sekaligus telepon. Assalamualaikum. Nah, ini Yai Najib lagi. Inilah Yai Najib. Nah, jadi Yai Najib ni ngenjuk apa, Yai? Hariannya ini lagi ngenjuk makan kambing. Nah, Yai Najib langsung ni, turun tangan, eh. Ngurusnya langsung, eh. Dak katik gawe tumpak-tumpak. Dak katik gawe terumpak-terumpak jadi. Gawe tumpak-tumpak laju. Iya, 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 iya. Ada proses. Ada prosesnya. Jadi butuh perjuangan ya, ya. Ini apa ya ini ya? Makanannya ya? Ini ampas tahu. Ampas tahu. Oh, makanannya ya, ya. Makanannya. Jadi kalau dienjuk ampas ini, lebih cepet ngemuknya. Oh. Mak itu pulo ya, ya. Campur tempe dak, Yai? Ado ampas tempe. Sore gek dio makan ampas tempe. Oh. Pagi ni tahu, sore gek tempe. Dak ado makan cabe ya, ya? Dak ado. Dak ado, eh? Cuma untuk camban ado. Oh, ya. Tempe. Atau tahunya atau tempenya ni. Ah, iya. Ya ini melok sunah Nabi nian, ya ini. Iyo. Iyo. Iyo, perjuangan ya, ya. Perjuangan. Pecak ini be, ya, langsung ngulek dewek, ya, ya. Ngenjuk makan dewek langsung. Bukan langsung jadi. Iyo, idak nyuruh wong, ya, ya. Nyuruh wong. Iyo, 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 iyo. Jadi tahu perkembangannya tu, ya, ya? Iyo. Jam 6, ini oleh hari libur be. Kalau hari begawe, jam 6 pagi lah di sini aku. Oh, jam 6 pagi lah di sini, ya? Jam 6 pagi ngenjuk kambing ni makan. Nah, tu jam 7 berhenti. Iyo, iyo, iyo. Waktunyo. Nah, kambing. Nah, mandi. Heeh. Begawe. Iyo, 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 iyo. Itulah tu setiap hari. Ila yaumil qiyamah. Wah. Iyo. Ai, banyak, Yai, ini kambing ni, Yai. Banyak dah. Ado. Bagian lagi ado 70 kalau ini. Hah? 70? 70, tapi dibagi-bagi. Oh, dibagi-bagi. Ai, Yai, ini nah, Yai, belum kebagian, Yai. Sabar ya, sabar, oh, sabar. Sabar, coy. Ah, bagian galo, bagian galo. Oi. Oi, Yai tahu nian, oi, makanan favorit dio nah. Seneng nian dio makan memang. Tapi butuh proses dia makan ini. Oh. Minimal dari dia datang itu, butuh seminggu lah supaya dia pacak makan ini. Oh, butuh seminggu? Iya. Tidak langsung dimakan sama dia. Oh. Jadi dia ngikit-ngikit ini ya? Hah? Dia ngikit-ngikit ini? Ya, lama-lama dia terbiasa. Oh. Nah, ini oh, awal-awal dia dulu. Awal-awalnya bae. Awal-awal dia dulu. Awal dulu dia masih. Iya, iya. Dia terbiasa makan rumput ya, ye. Tiba-tiba nak dienjuk makan tahu ya, ye. Iya, iya. Oh, rumput masih, ye. Pagi-pagi makan ini, berhenti ni, Kek. Lagi habis ini. Asal, nah, ampas tempe. Tempe. Dinaik ke. Oh. Ampas tempe. Iya. Oh, asar itu ya? Asar itu, nah, ampas tempe sekarung lah. Oh, itu, eh. Oh, baru ketemu apa? Bungkus camba ni nah, ado muang di situ. Cocok ke? Galak dimaju ni. Nah. Kagek, sudah pas tempe habis, maghrib, wong sudah mulai ngaji, baru dinaik ke rumput. Jadi, oh, bertahap, eh? Iya. Jadi menunyo tigo macam. Tigo macam. Variatif, Yai. Variatif. Iya. Rumput, tempe, tahu, rumput, tempe. Variasi dio. Kalu dienjuk tahu tempe terus, moros. Moros dio. Nah, sudah tu anunyo dak ado bebentuk. Iyo, badannyo tu dak ado bulat. Kali ni bulat-bulatnyo ado ladas. Iyo. Minumnyo banyu biaso, Yai, dio, Yai. Apo minum banyu Zam-Zam, Yai? Yai balik dari umroh, le. Kadang minum, kadang idak dio ni. Oh, cak itu. Iyo, dak perlu jadi wajib ya minum. Oh. Nah, kadang ngonggok dio ni. Tunjuk. Kalu misalnyo ado lagi kakak di sapi tu kan makan onggok kan? Iyo. Nah, lagi hati senang yang gembira, kumbek ke onggok tambah tu cukup lah ini banyak makannyo. Iyo, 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 iyo. Memang dari ayahnyo Emil ni memang biasa. Jadi sahabat Raja Wisata, inilah peternakan Yai Najib. Jadi seperti yang dibicarakan oleh Yai Najib tadi, ini bukan umpak-umpak weh, langsung terumpak-terumpak, enak, eh. Perlu proses, nah. Dari berapo? Dari duo kambingnyo. Nah, kambingnyo dari duo. Sampai sebanyak ini, Yai? Ini di sini 43. Di situ ado 20, 60, 63 lah. 63 dari duo? Dari duo. Oh, bukan. Yai dulu itu asal mulonyo mak mano, Yai, pacak beternak kambing ni, Yai? Memang ado. Memang dari dulu galak, memang dari dulu dari wong tuo, dari wong tuo Yai kan. Dari wong tuo dia, kan seumuran lah dari itu. Dulu di Empat Ulu tu kan banyak kambing. Nah, seiring jalan, wong di Empat Ulu tu banyak rakyat lah datang, tak nyaman lagi naro kambing ni. Oh, memang lah dari wong tuo dulu, eh. Jadi kalu dulu tu ni kambing. Makonyo kambing Yai ni galak betemu samo kambing Didi. Iyo, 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 iyo. Jadi Didi ni masuk penggembala kambing jugo. Penggembala kambing. Cuman mak uji Yai Najib tadi. Ada semacam proses, penduduk semakin banyak, akibatnyo Peternak kambingnya agak minggir-minggir. Ya, agak minggir, ya. Jadi lokasi yang nyaman untuk kambing. Nyaman, ya, ya. Lahannya tuh lah tak memungkinkan lagi, ya. Lagi. Kalau umpamanya di tempat kayak gitu. Kambingnya nyaman luang ni. Iyo, mobil lah banyak kan, ya. Iya. Ah, iya. Kagek dia keliaran pulo. Tukang jagalan lah banyak itu kan, di jalan-jalan tuh. Jalan-jalan. Ah, jadi itu, jadi di situ lah. Musuh kita tuh cuma supir ketek. Supir ketek. Ah. Iya, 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 iya. Sudah itu rumput-rumput sudah jarang masih. Iya, kalau di sini masih banyak ya, ya? Masih banyak. Makanya ini dak disuruh metu kambing ni. Kalau dia dimetu ke, lah sudah lain pula ceritonyo. Betul. Iya, iya, iya. Kalau ini Timbul nak ngiringnyo pulo. Iya. Iya, kalau ini kan dak ada metu-metu. Jadi kalau misalnya tekabar kambing ni ilang, memang saja dipaling wong. Iya, iya, iya. Lain ceritonyo ke polisi gitu. Iya. Iya, kambing paling wong. Iya, amen dio dimetu ke, apo gek masuk ke kandang wong, apo ke mano. Itu ngapo ya dia dak ada metu ya? Tidak apa-apa. Sangat inspiratif, guys. Tidak metu-metu. Ini, guys. Pas datang. Jadi dari duo kambing ini tadi pacak jadi 63. Luar biasa. Langsung nimbek. Langsung nimbek wong. Ah, langsung nimbek wong. Jadi penuh perjuangan. Harganya. Hah? Harganya. Harga apa? Kambing. Harga kambing, tanyalah Yai Najib ni nah, kalau nak harga kambing. Yai, sekalian, kalau sekalian untuk promosi yang ini, gitu. Yai, berapa, Yai, harga kambing ni, Yai? 3 jutaan. Hah? 3 jutaan. 3 jutaan. Ah. Ini kambing apa jenisnya, Yai? Campuran. Campuran. Jadi, aku punyo kawan di Kayu Batu itu. Jadi kalau misalnya kambing ini datang dari Lampung, disterilnya dulu. Oh. Seminggu baru kita sortir. Nah, minta penuh ke kandang limo. Nah, isi dulu kandang limo sudah. Kagek cak 2-3 minggu datang lagi kambing dari Lampung, disterilkannya, lah sudah berubah, maksudnya lah sudah ditemukan dengan alam kita sini. Iya. Sortir lagi. Tidak ada datang sekaligus ini, separuh, limo, limo, limo. Dikit-dikit. Biar pacak beradaptasi dulu ya, ya, ya. Beradaptasi dulu. Kalau dari Lampung sana, tahap dak ada stres jadi kambingnya tu. Iya, iya, iya. Samo lah cak kito kan. Kalau satu bus langsung tumpak blok, nah, itu kan jelas dak nyaman. Kalau kito kadang sakit ngomong, sakit badan tadi, kita ngomong dak tahu gitu. Kalau ini dak pacak ngomong dia nahan. Ngomong nahan ke bae. Ngembek bae dia. Jadi dia ada peregangan dulu. Nah. Paling kapan dia lah tegolek-golek, nah baru ketahuan ya, ya. Tahu nah, dia tahu kapan dia tando dia tu sakit. Amen dia tu kita tunjuk rumput. Dia makan ini, dia dak galak makannyo. Iya. Dak masalah, tapi kalau sudah kita tunjuk rumput masih dia dak galak makannyo, berarti sakit. Oh, mak itu. Mak itu. Kalau misalnya dia tunjuk ini, dia makannya, dak dia makannya, sudah dak apa-apa, tak. Taruhlah mungkin dak selera, anggaplah ya, ya, misalnya dak. Kita sorong ke rumput, masih juga. Dia melengos. Iya. Nah, sudah berarti dalam kondisi samo cak kalau kita ni di parak ke. Hah? Ngobat dedek apa dokter? Ada kadang tu ada penyuluh datang. Kadang tu sudah awas wae. Mana jadi? Iya, iya, iya. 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 Ah, kagek lamo-lamo lah pacak jadi dokternyo pulo, Yai. Nah, ini orang tua Yai Najib. Namonyo Pak Haji Emil. Nah, wong tua Yai Najib, eh? Ini wong tuonyo. Iya, iya. Kawan tubuh tahun 80-an. Waktu masih galak bekontak intercom. Iya, iya, iya. Kawan lamo. Ah, beliau ini menghobi beringonan. Iya, iya. Zaman itu. Iya, jadi wajar kalau Yai Najib galak beringonan. Iya, iya. Nah, ini. Jadi kisah inspirasinya dari sini. Iya. Dah tu rajin juga main di kayu beliau ni. Iya, iya. Kayu, kayu, kayu-kayu ini nah, sama sama. Iya, iya. Arwah. Arwah. Arwah ya. Kayu dulu. Jadi nostalgia kisah zaman dulu ya, dak? Iya, iya, iya. Paling belagak nih, Pak Emil zaman itu. Pakai Vespa Spartan itu, no. Ah, mantap zaman itu kalau lagu Vespa itu, iya. Tahun 80. Iya, itu. Iya, baik, baik. Ini di sini. Jemaah Musola Nurul Misbah. Ini mantunyo Mang Chan. Oh, iya, iya. Wong Jalaksana. Iya. Iya, iya. Pas. Alhamdulillah. Tigo rumah ni. Empat. Empat rumah, eh. Iya. Empat rumah. Jadi sikok. Pak Diman. Diman sana yang kuning. Kuning tadi? Iya. Yang di ujung sana, eh? Iya, di ujung. Aku teringat acara apa lah? Itu syukuran kali rumah kalau salah, ya. Aku sama Bang Cak Ali. Kalau acara apa lah ada ke sini tadi? Kalau di ngaji kan? Ah, yang ngaji. Iya. Di sini potong kambing bareng tu. Dari mana Tat Didi? Kami nyari tadi. Oh, ini nyengok kandang Yai tadi tu. Oh. Sebelah sana. Ada bebek kemarin, ada bebek. Masih, Bang? Bebek. Bebek Yai. Di sana, di dusun, bebek. Di Kelebek, nah. Kalau nak telur bebek, kalau nak lebar ini, jatuh ni. Iya, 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 iya. Terus di Gelebek, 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 iya. Di Gelebek, dekat Ustaz Taufik apa? Ya, samping. Yang samping Ustaz Taufik itu, ada tanah itu, eh? Iya, iya. Samping tanah tu, ya. Iya, kita lihat kemarin, Pak RT. Iya, sebelah tanah. Iya. Tanah milik Yai Najib, kan? Iya. Ah, iya. Ah, dari balik umroh ni nah. Banyu Zam-Zam nah. Yai Najib ni barusan balik dari umroh. Nah, jadi kito sekaligus kito silaturahmi JTV. Nah. Sowan ntar sekalian ya, sowan. Ajwa, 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 Ajwa. Rumah Ajwa. Ah, Ajwa. Nah, dia. Nah, ado kacang putih, ado kurma ni. Jauh awaknyo ni kurma ni. Ah, banyu Zam-Zam. Alhamdulillah. Ah, barokah, barokah. Ah. Laju, laju. Laju lah, nah. Laju, Kak Edwin. Nah. Ah. Zam-Zam ni nah. Nah. Nah, Zam-Zam water. Ah. Nah, kurma Ajwa, kurma Ajwa. Kurma Ajwa. Iya. Bukan kurma, kurma bae langsung kurma Ajwa yang metu. Oi. Kurma paling mahal ini kurma Ajwa ni. Iya, kurma obat. Kurma obat. Makonyo ini wong kesehatan ini nah. Ah, langsung begerak dio kalau dengar kurma Ajwa. Pas gulonyo pas, tidak kelebihan. Hah? Lintas provinsi. Di mana? Dinas Kesehatan. Dinas, dinas. Rumah sakit.